Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Nih Kong, bajigur Arabnya. Loh, kayak pernah lihat abang ini deh. Ini abang yang sombong waktu itu kan? Bukan, Neng. Ya udah, permisi. Aneh banget sih itu cowok. Itu Doel namanya. Anaknya Poleha, juragan kontrakan di sini. Pantes bibirnya doer. Hihi. Sebenarnya bukannya gue sombong, tapi gue takut demen lagi sama orang. Yang kemarin aja belum kelar gue telen, masa kudu makan sakit lagi gue. Yang sabar ya Tong. Jadi laki mah tulus aja dulu. Contohnya Baba nih, walaupun lu galak kayak singa, Baba tetap tenang kayak tokai terbawa arus. Tapi walaupun Baba kayak tokai, kagak ada orang yang berani nyelek Baba. Paham lo? Buset, ya juga sih. Tapi kadang gue ngerasa iri, Mbak, sama teman-teman. Kenapa sih cuma Doer yang ujiannya paling berat? Lah, jangan mikir begitu dong. Masih banyak orang di luar sono yang ujiannya lebih berat dibanding lo. Lo masih punya kaki, punya tangan. Coba lihat di luar sono yang disabilitas. Dia aja masih mampu berjuang dan berdamai dengan dirinya sendiri. Lah lo kagak cacat pakai segala ngeluh. Wah, iya. Ya Allah, maafin Doer ya Allah. Doer lupa bersyukur. Makasih ya, Mbak, udah support Doer. Iya, sama-sama Tong. Intinya, jadilah tokai yang tenang mengikuti arus. Jangan pernah gentar meskipun nyangkut, karena sesungguhnya tidak akan ada orang yang berani mengusik tokai. Oke, terima kasih Mbak motivasinya. Doer akan jadi tokai yang tenang meskipun badai menerjang. Hidup tokai. Hidup. Hidup tokai. Hidup. Berisik. Udah malam bukannya istirahat, malah kongkoh. Masuk, masuk. Iya Ma. Bener kalau kata babak gua, tulus aja dulu. Soal dihianati atau disakiti mah urusan dia sama Allah. Ya walaupun sakit, tapi gue yakin sakit yang berulang akan membuat seseorang bisa lebih kuat karena terbiasa. Oke dah, saatnya boboy. Gimana ya? Enak nggak masakan mama? Wah, tiada tanding mah masakan mama. Pokoknya cap Juno aja mah, jauh mah. Jawabannya ya? Jauh rumahnya. Buset dah, telur apa garam ini ya? Asin banget. Kenapa ya? Kagak mah. Saking enaknya masakannya, ayam pakai simpatan. Iya mah. Kira-kira mama punya teman-teman cewek yang masih jomblo kagak? Maksud saya, apa nanyain teman mama yang jomblo? Buset dah, dengerin dulu nggak, Pak? Ayah niatnya mau jodohin Doer ke teman-teman mama kalau ada. Oh gitu. Ya udah, nanti mama tanyain deh. Oh iya, mau nambah nggak? Udah mah, udah kenyang. Oh iya, tadi bapak nanyain, katanya mau buka usaha butik nggak? Kalau mau, nanti dibantu sama bapak. Lumayan katanya buat lebaran. Lah, mama mau nggak? Mama sih mau banget ya. Soalnya mama kan juga lulusan desainer. Ya udah kalau mau jalanin aja dulu. Ayah mau usaha yang lain aja ntar. Ya udah, ayah keluar dulu ya, nyari inspirasi. Keluar kemana? Ya, sama Marni. Emang nggak bisa di sini aja nyari inspirasinya? Susah mah kalau nggak ada kopinya. Kalau di sana kan banyak orang, jadi bisa saling tukar pikiran. Ya udah, tapi nanti anterin mama ke rumah bapak ya. Siap bosku, 86. Ya udah, ayah keluar dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya bisa ngups juga. Lah, bisa keluar loh pagi-pagi, Uk. Why not? Kenapa tidak? Lagu lu perabat kayak beras bansos. Kemarin gara-gara gorengan kita lupa bahas tahun baru. Nah, sekarang nih tentuin mumpung kita di sini. Yalah susah ngumpulin bocah pagi-pagi mah. Kalau sore nih baru banyak. Telepon-teleponin lah, suruh kumpul. Oh iya, gue telepon Doer dulu dah. Lah, dia baru bikin status ini, lagi di pasar. Ya udah lu WA aja, suruh mampir kemari habis pulang dari pasar. Udah gue WA. Cimeng aktif kagak? Yelah, Cimeng mah kagak bakalan bisa keluar dia tahun baru. Mau dicakar dia sama bininya. Ya udah dah, kita aja. Po, po, kopi po. Iya siap, 86. No, doer no. Mau bahas apaan sih pagi-pagi? Lu mau ngikut kagak jalan-jalan ke puncak tahun baru? Kagak ah. Lu enak bau bini, bisa main anget-angetan. Lah gua main anget-angetan sama siapa? Sama kompor. Lah, ajak gua aja, Wir. Gua ngetin lu sampai menyala kayak bara. Goga yang ada anget kagak. Grepes John Cena gua lu gigit. Yelah, masa gua gigit apa? Paling gua garot dikit. Udah, untuk sementara nggak apa-apa, Wer. Melok kompor dulu. Siapa tahu di sono dapat AWW Bandung. Iya kalau dapet, kalau kagak dapet, cengok gua kayak kambing nahan berak. Udah, ah, pokoknya kalau gua belum punya pasangan, gua kagak mau ngikut. Titik. Buset, dia pergi. Orang mah, Wir, pakai prinsip tidak ada kayu, rotan pun jadi. Payah. Tidak ada kayu rotan pun jadi mah peribahasa buat orang terjebak di suatu tempat, bukan buat ngajak banci ke puncak. Sesat itu namanya. Lu sama Sabil aja, Po, ke puncak. Kali aja pulang-pulang bersih lu kena air gunung. Wah. Au ah, Ilok batal ini, kita ke puncak. Gimana ya? Sewain LC aja kali ya dia buat nemenin seharian doang di puncak. Susah kalau tanya dia kagak mood mah. Wah, gue punya otak, Ing. Gimana kalau dia kita aprok-aprokin sama janda sebelah, Ing? Janda sebelah? Janda siapa sih? Adik gue kan temennya janda juga, Ing, anak kampung sebelah. Masa mau dia habis ditipu janda, terus dikenalin sama janda lagi? Ya ilah, namanya hati orang mah kita kagak tahu, Ing. Siapa tahu dia masih mau. Udah gua aja ngenalin dia sama temen bini gua ntar. Dah. Ya udah gini aja dah. Kita kenalin atu-atu gimana? Abis lu ngenalin temen bini lu, baru gua kenalin dia sama janda. Oke jadi. Wah, tas apa ini? Ntar dulu. Ntar gue di-prank lagi. Kagak ada kamera sih. Tapi tas masih kepake apa udah dibuang ini ya? Tapi dari bentuk-bentuknya sih masih baru. Gue cek aja dah, biar agak penasaran.